Ka Synjuk Waheh Chnong Ri Jaintia ha ka 8 tarik uni u bnai da pynsmai ko ya kiwa ksoh kam wa thymme yong ka neibynta u snem 2024 hadooh 2027, ha ka yalang wa da pynman ha District Library Auditorium Jowai, wa da wan sakhi da u Kyrmen Shylla, Montri ka sorkar jylla, uwa man leh u MLA ka Khliehriat kam u kongsan, neite u Finelyness Bareh, MDC Rymbai Khliehriat, uwa man leh u EM in charge political hapoh ka JHADC, hei emlang u Dolloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing, u JL Khongshei, Assistant Secretary Synjuk Nongsynshar Chnong Bri Hynñiewtrep YKV, na jrong ki waheh chnong na ki chnong waphær waphær ka Ri Lum Jaintia. Ha kani ka sngi chim smai u Arminus Lipon, waheh chnong ka Pynthor Langteiñ kam u President, da yahkhmat u yei kyntien kular wei da bud wan kiwi ki pra dkhot wa kynthup nadooh ki Vice President, kiwa man leh ki President yong ki Block Unit ha waroh ar tylli ki District, kamjooh ki Joint Secretary kiwa man leh ki General Secretary yong ki Block ki Unit. Neite u General Secretary ka Synjuk u Kampher Pohlong, waheh chnong Amlarem, u Finance Secretary u Telmi Phawa, waheh chnong Sabah Muswang, u Publicity Secretary u Damon Dkhar, waheh chnong Modop Nartiang, wa ki Life Member ka Synjuk wa kynthup ya u Bishar Shylla, Treasurer, u Shelsing Lyngi wa u Nidamon Shulet, kam ki Internal Advisor ka Synjuk wa kamjooh ki dkhot Executive Committee na waroh ar tylli ki District. Ha kani ka sngi neiliang u Kyrmen Shylla kam u kongsan, kamjooh u Finelyness Bareh kam u symbud kongsan, da e ki yei klam pyneh daw pyneh nasib ya kiwa ksoh kam thymme ka seiñ, wei kyntu ki leh ya ki wow kreh bha ki yei kam khnang wa ka ri ka jaitbru u nang ku ko neipor cheipor. U Kyrmen Shylla da ong u wa hei man bru ym hoi u man kiwa kwah bor palat pud, namo u yoh lut yei bor ha kti, neibhah mynda kamni ym ye u kreh bha yei kam, kamtæ i duh nong u man ya ki paidbah. Tæ kamwa ki waheh chnong em ki ka bynta wa khroo ha ki chnong ki thaw, kyntu haroh u wow man kiwa yakreh lang chirup wa kiwa mihkhmat ha ka jylla, ka District Council kamjooh ki chnat kreh kam waphær waphær, neibynta i myntoi u paidbah ha ki liang waroh. Hei im ne i lai luti ki bru iwa bha wa iwa sih emlang i chirup, tangwa chong hei pynemkam ne i pyrkhat jar jar. Deiwa e nongmuna yei kam tih mooyong wa em kiwa ong iwa pynsih, tangwa em wan leh chibun iwa bha wa mih lyngba ki krem mooyong, deiwa pynkynmoo u ya u Doktor Kampher Pala uwa da yoh yei kyrdan doktor toh lyngba i krem mooyong, wei wat u hi leh poi u hadooh ka kyrdan kamwa man katni toh nei krem mooyong. Heijooh i por kyntu wow khih u kreh ne pynkreh kam heitæ i rukom wym hoi u chah ktah ki pateiñ hadien. U Finelyness Bareh ong u kam u MDC wa pait ya ka chnat political, kyntu u ya ki paidbah, ki waheh chnong wa ki Dolloi u man ki kiwa sñiawthooh yumut, kiwa yakreh lang khnang yow lait u mih i kulmar, neibhah ha ki 5 snem wa ksoh u ya ka chnat political da bun ki ujor wa poi ha ka miej, hei yatoh i kam synchar khadar ha ki kam chnong kam thaw. Kiwi wan wa klam kynthup ya u R Hing, Legal Advisor ka seiñ, u JL Khongshei, Assistant Secretary Synjuk Nongsynshar Chnong Bri Hynñiewtrep wa kiwi. Ka chnong kawa khian, kawa em 50 60 yung, pynman ki ya ka election Dolloi, waheh chnong. Ka yi ka reaction kawa mih nitu? Ka jingeh kawa mih nitu toh ka ya pait liang. Kiwa kyrchan ya nga, da yarap kamwa ki, kiwa ym kyrchan, khamtam ya kitu ki chnong khian, da yoh bha u bichar, da yoh bha u pait u yoo, kitu kiwa em wa nga, kitu kiwa ym em, duh noh ki ya ki jingyarap. Tæ ka yi wa nga mut ong ini. Nga ong nga toh sngewbha ya krehlang wa ka council, wa u pa Dolloi, lada toh iwa ye, ton kiar i le lum le wah wa u lait i na ka election. Jait waheh chnong khamtam. I le wa nga itæ, nga ha chnong yong nga, da man itæ, lem bakla ha u snem 90. Pynman i da ka dorbar, da ka election, wow jied i waheh chnong. Hadien wa da dep jop, uni u nongjop, ya kitai ki ym jied ya u 5 snem lynter, ym pait ym yoo ya ki. Ka yi ka jingyoh nong nitu? Nga ong katu man ka jingduh nong doni. Tæ nga kyntu, nadooh ki waheh chnong, nadooh Dolloi, wow em i ka jooh ka jingmut, toh lada wa ye i pyrchang wa ye i, kam ong ka, ha katu ka Act da kdaw che do, wow pynman ya ka jingjied waheh chnong, kawa nyngkong, da wei ra kti, at least, ha ka last ka hadooh, kawa im em ti di hadooh ki wow conduct da ka election. Tæ katwa dang ye nga kyntu ya phi, khamtam ya kani ka Synjuk, ki nongkitkam kiwa thymme ki yong ka, pyrchang u pynsngewthuh, lane u pynpsiah ya kini ki jingmut. ha ki rangbah chnong, neibhah ynne yow dang ya duna ha ki, wa dang bun kiwa ym em u wan, tæ sñiawbha pynche ya ki, khnang wa u ye u yai na kani ka election. Nga ong phi ka wi na ka ktah ko. Ymtoh i ktah ko du kat ya katæ ka ya em liang, wat wa ka jinglut jingsiam ya. Chisien na man ka election, nga ong phi da kut ba. Ym lait phi itæ. Tæ nga kam u ya in charge. Sñiawkmen u yoh u ya em bynta ha kani ka sngi, ha ka u booh ya kani ka mat, neibynta u e phi ka jingyakrehlang ryngkat i ka council, khnang wa ka jaitbynru i u ku ko ha ki liang waroh, manda yoh ya ka chong suk chong saiñ, ngam artatien wa ka roi ka par ka, heijooh i por u bood lang ko wa katæ ka suk ka saiñ u yan. Heijooh i por la chibun ki complain wa ki nongyalam chnong complain ki yow pa Dolloi u. Tæ nga ya kani ma yoh sa ym kwah nga u jia. Hawa em kam kitæ nga wa hap duk u khut summon ya ki cha office wow e ka jingpynyasuk. Nga ong ya phi iwa duna bha 3 sen 4 sen ha ka chi bnai nga da em bait ka hearing neibynta u bichar ya katæ kawa em katæ ka chong suk chong saiñ hapoh ki chnong ki thaw ki. Hynrei ka yi kawa nga kwah ong ha kani ka por. Nga ong ya phi, to, hadien u da yoh ya kani ka aiñ kawa da mih ha u 2015, ka council man ko ka autonomous body. U pa Dolloi yong i da man u kam uwi na u khon waheh yong ka council ki yong i. Phi ki rangbah chnong, kawa ong tu ne u rangbah uwi, man phi ki khon khynroo yong ka council ki yong i. Tæ nga kwah wa kini le u em ki ka jingyasñiawthooh jingmut iwi ya iwi. Kawi kawa pynsñiawsih ya nga, bad ko pynboon kam ya i hapoh council heitai, khamtam ha ka department kawa nga em ha. Jooh yoh barabor, hawa u pa Dolloi da klam che katu ka aiñ, wa u hadien iwa da kut u waheh chnong u em u ya ka bor wow jied ya u acting da u nu nu wa u mon. Hynrei mynda mih kam kitæ, hadien chi sngi ar sngi wan ka complain na kitu ki waheh chnong kiwa da kut por. I leh wa ym hoi u ya sñiawthooh jingmut ki chwa wa kut ka por wa pa Dolloi. Pa Dolloi ka da chimkhia u mar ya kut katu ka term yong ki, da pyntip ya ki, kattæ leh ym chimkhia ki, hynrei um yoh sa u kam u agent yong ka council hap duk u chim ya ka bor ha kti. Hadien itæ mih pynban ka complain ya u ya ka department yong i. Tæ nga kani ma yoh sa kyntu ya phi. Mo nga du ha ka elaka Jowai, du ha ka elaka Rymbai, ha waroh ki elaka. Sñiawbha ya krehlang wa u pa Dolloi, lem kamtæ ym poi i chinu chinu. Hynrei boon sien ha ka jingkitkam boon ki jingkynnoh. Neitæ daw ka jingkwah bor i por por wa waroh kini ki bor u chim lut cha nga, katæ man pynkylla ko ya nga, kawa ym ye u leh ya ka kam, wa ym ye u e justice ya ka kam, bad man ka jingduhnong yong ki paidbah. Neitæ daw i sñiawthooh i kam ki nongmihkhmat na ka state level, district council, bad kamjooh ki waheh chnong, ka yi ka bor wa da em i, toh ya kynrong, ya kyntu i, ya support iwi iwi, khnang wa yow man ka jingmyntoi. Sñiawkmen bha ong na liang yong District Council da em u EM in charge yong i, khublei chiboon ko ka jingem yong phi. To blan na kyrkhu kyrdoh leh, sñiaw i kattu da pyntip u kong wa dang boon bha kitæ ki jingduh i jingchitom yong ki, wa ka state, wa ka District Council dang em kitæ kiwa ym ya sñiawthooh jingmut, lane ki kam ki nang sah pending, da ong ki lai luti noh kattu, khnang wa da dep kini ki model code conduct yow leh yow emkam. Ha ka jingim yong i, kiwa bha wa kiwa sih lai ka chirup chirup, tangwa i kam u observe i ya ka kam, katæ toh u man ko kamwa mut i. Ju ong ini kyntien, be the change you want to see. Ha phi kam u kwah phi u yoh katæ ka jingkylla, manda phi da lade ya lade. Manda man phi i jingmut i tæ, kam u observe phi, kam u pait phi, kamtæ hi u man u yoh phi ka kani ka pyrthai. Lada pait phi nuksa em ong kam ya ka wah Myntdu. Katæ ong phi dei jakhlia kamwa i yoo du jingjakhlia suda yong ka. Hynrei li pait ka jingbha yong ka, ong dei ka wah Myntdu ko bha bha, katnu jingmyntoi ki nongrep i um ko, katnu jingmyntoi wa chibun kitai ki dohkha, lane dohthli i mitai, lane ki nongkhwe dohkha, man ko bha. Tæ lada ong phi o jakhlia ki wah Myntdu nga ong phi jingjakhlia suda yong i. Thik ha ka jingim yong i, waroh katæ man ko. Tæ wa sñiawsuk bha ha kani ka jingyachem yong i yow ya pynche ya pynsñiaw. Wa boon sien em katæ ka jingyasñiawthooh bakla na ki nongchong chnong wa ki nongkitkam chnong, na ki nongkitkam chnong kamjooh wa ki nongkitkam ha ki kyrdan kiwa phær wa phær, khamtam ya i kiwa chah jet, ya phi ki paidbah. Nga kawi ka jingkyrpad na liang yong nga. Yoh lehse em i por wa i kam ki nongkitkam chnong chah i ha ka pressure yong unu ro unu nongmihkhmat yong ka constituency yong i, lane u nongmihkhmat ha i bynta wa phær wa phær, ka pressure heh i hap chim i, hynrei pynyap ya u paidbah. Nga ong ya phi yoh lehse ha ka constituency yong nga, leh em kamtæ jingbakla lane i por wa nga chim ya ka bor yong phi lane pynbor ya phi. Sñiawbha ham chah, neibhah ym ye u tip ha katu ka por ka yi ka daw wa ma kyrmen leh u lane klam u ti kyntien, wat ya ka nongrim, yoh lehse ka jingthmu yong nga man kiwa bha, lane yoh lehse ka jingthmu yong nga man ko pressure ya phi, yow man ka jingmyntoi yong nga chimet. Lada tip phi kam kitæ, neitæ da kyrpad ya phi wa hoi u man ki kiwa support, man kiwa pyrchah leh, i ym em sñiawphær i, neibhah neibynta ka bha ka miat, ka yap ka im yong u jaitbru yong i, i kwah i katæ toh u lai chakhmat. I leh ong kamtæ, ka daw toh wa yoh lehse ha ka jingchakri yong i kam ki nongmihkhmat, chiboon bha ki lait ki let. I leh ong lait let, ym ye u dap biang, i leh ki bru hi man i. Hynrei bha miat ko toh lyngba yong phi ki nongkitkam chnong, wa pynyoo pynkdaw ya i, ka yi kawa lait, ka yi kawa toh, kamnu leh i. Nga boon sien, ka constituency yong nga jooh man ma wa hap yoh u klam ki nok, khamtam ha ki program. Ong toh ya krehlang i. Lada em i lait i let, lada em i tam i duna, lane ka ktien ka thylliej jooh ya lait bait ko, toh ya map ka liang i neibhah lada i ksoh i nga ong phi poi chinu chinu leh. Neitæ daw sñiawkmen wa ong wa nga kmen o ya ka jingmaya yong ki paidbah, pynyeñ ya nga hakhmat yong phi kam uwi u nongmihkhmat, bad kani ka jingmaya u kreh chitom katwi wa lah, khlem da haram ya ki paidbah, khlem da haram ya phi ki nongkitkam chnong, da wei krehlang chirup chirup yow man ko bha ko miat. Ha kani ka jingkyrduh kam kyrduh jam yong ki khon yong ki chnong kiwa phær wa phær, ha ki yung ki sem ki yong nga ki yong phi, yow skhet i ym ye u len ya katæ, man ko wa khmat tam eh. Neitæ daw nga jooh pait o u concentrate khamtam hapoh yong ka constituency. Ymtoh wa kam bias lane u kam pynhap i mo, hynrei u kwah u khana heh ka yi wa nga pyrchang hapoh yong ka constituency, hynrei i da pyrchang pait u concentrate khamtam ya ka tourism. Lada ye promote ya ka tourism, nga nud bai o ya phi yoo chiboon ki ri kiwa ym em ya ya ki mineral resources ha ki. Lada ka man pawar la duna ki tangwa ki promote ya ka tourism, man kiwa ku, lada pait phi ya ki economy ki yong ki, ki dang heh ki palat ban ki yong i. Hynrei lada pait phi resources, ka jingem, ka jingyoh, ka jinge yong u Blai, nga nud bai o phi ka Jaintia Hills man ko kawi na kawa kyrpang bha kawa u Blai da e u ya kitæ ki mineral resources kiwa i ye u pynemkam ya ki. Toh ya kani ka jingpynemkam ya ki resources kiwa da e u Blai, ngam em kwah o toh u leh i myntu u pynjulor ya ka mariang, mynstep u chah kynnoh kylla i ha ki khon ki ksu ki yong i. Hynrei ka yi wa emkam i toh u leh u tu neibynta ka bha ka miat ya pynku chooh chooh i.